mabawasan ang system loss. DOH Bicol nagpagaramdam sa publiko na magpakonsulta sa health center in kaso maka-eksperyensya nin mga simptomas kan pertussis. Sa lado nasyonal, Office of Civil Defense pigpapakasog ang preparasyon kontra sa linog. Presyo kan bagas pigdalauman na mababa ni sagkod 5 pesos sa mga masunod na bulan. Sa ibang nasyon, ribo-ribong Israeli protesters nagprotesta kasabay kan pagmarka kan 9 na bulan na gyera. Sa lado ng Karawat, Marcos maatindir sa pagpuon kan palarong pambansa 2024 ngunya na aldaw sa Cebu City Sports Complex. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nangapudan ang Alba Electric Cooperative sa mga konsumidores na makipagtabangan para malabanan ang mga nagkakaiguan ng illegal connection na iyo ang saro sa mga dahilan kan paglangkaw kan system loss. Sa entrevista kan Radio DCGB kay Aleco Legal Counsel, Attorney Ian Macasinag, saro sa an illegal na koneksyon sa mga rason kan paglangkaw kan babayadan kan mga konsumidores. Sayang ipinaluwanag na pigpapasa ang nawawarang supply o system loss pasisiring sa mga konsumidores. Enot ang sinabi na Aleco Acting General Manager Wilfredo Boxit na kung susumahon, nasa 24.5% ang system loss kan Aleco, katumbas nin 72 milyones kilowatt-hour kan kuryente. Katakod kini, pig-inganyar ni Makasinag ang publiko na tulos na report sa sendang opisina in kaso may manataran na illegal connection para matawan ng magkakanagong aksyon. Sinabi niya na in kaso mawara o mabawasan ang system loss, dakula man ang mababawa sa konsumo ng kuryente kan mga albayano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinarumdom kan na Department of Health Bicol ang publiko na tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning health center in kaso maka-eksperyensya nin mga simptomas kan whooping cough o pertussis, aro kan sipon, abuasin kalentura. Sinabi ni DOH Bicol Regional Director Rodolfo Albornoz na para sa pagpapabakuna, may iba pang paagi para makalikay sa helang na pertussis aro kan pagsulog din face mask asin paghugas ng kamot, lalo na kung makarga nin aki na umboy na kadaklan apektado kan nasabing helang. Sa pinakaultimong datos na ipinaluwas kan DOH Bicol, 98 na ang kaso kan pertussis sa Kabikolan. Kadaklan sa mga kaso may edad sa rungbulan sa god 75 anyos. Ang pertussis o whooping cough sarong nakakaulakit na helang, lalo na sa mga umboy. Pinagaramdam kan Social Security System ang mga pensyonado na naka-schedule sa Annual Confirmation of Pensioners Program ngunya na Hulyo na magsumitir kan sa indang compliance bago matapos ang presenting bulan. Sinabi ni
SSS Legazpi Branch spokesperson Janet Mapa, kada bulan may naka-schedule as required na magsumitir kan compliance para sa padagos na pagresibin ng pension kan mga pensioner. Obligado na magsumitir nin AKOP reply form as iba pang dokumento ang mga pensionado na naka-star sa ibang nasyon, total disability pensioners, death survivorship pensioner, dependent children under guardianship. Apera kini kay puan man na mag-comply sa AKOP program ang mga retired pensioner na naka-star sa nasyon na may edad 80 anyos pa itaas. Ang retirement pensioner na death survivorship pensioner kay puan na magsumitir nin duwang makasiblag na AKOP reply form sa SSS. Tanawan ni ni Mapa na para malikayan ang suspension kan pension dapat ugali o na mag-AKOP kada birth month kan mga beneficiaryo o sa panahon kan schedule. Naging matriumpo ang 14th Regional Convention on Human Resource Management Practitioners kan Civil Service Commission Regional Office sa Misibis Bay Resort sa Isla Cagraray, Bakakay, Albay. Ini may temang The Human Firewall, Equipping HR for the Evolving Workplace. Napigatinderan ng 328 mga partisipantes hali sa diverse sectors kasabay ang National Government Agency, local government units, state universities and colleges as in private organization. Sigun kay CSC Bicol Regional Director Attorney Daisy Ponsalan, Bragais, sentro ka nasabing convention ang pagpromotir ng government innovation sa paagi kan design thinking, enhancing cybersecurity awareness as in pagsimbag sa data disruption as in defense. Sinabi niya na siring na aktibidad sa rong essential para sa matrayumpong implementasyon kan program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management. Nag-anunsyar nin mga open slot ang TESDA courses scholarship si Sunshine International School Foundation Director Dr. Ofelia Peralta. Sinabi niya na nangangiipusindanin 25 bagong trainees o scholar ngonya na bulan in Hulyo para sa mga kursong dressmaking NC2 as in cookery NC2 mantang tig 50 scholar naman ang pigahanap ninda para sa kursong electrical installation and maintenance NC2 as in bread and pastry production NC2. Sigun kay Peralta, ang mga nag-edad 18 anyos pa itaas daing trabaho as in nagtapos in high school o koleyo, ang target na beneficiaryo kanasabing kurso as in ang mga ini makakaresibin in transportation allowance na 160 pesos kada aldaw na makukuha ninda pagkatapos kan sendang training. Katakod kini, sinabi niya sa mga nagmamawot na magparisto o magsumiter kan sendang aplikasyon bilang trainee o scholar na magpasiring sana sa Sunshine International School Foundation na makukuha sa Doña Maria Subdivision sa Barangay Tagas, Daraga, Albay. Pinuna na ang ISS ang St. John the Baptist Parish Church sa Kamalig, Albay bilang parte kan ikokondusir na rehabilitasyon. Sigun kay Kamalig Tourism Officer Jed Villanueva, padagos ang sendang pigigibong koordinasyon asin pagtiripon sa iba-ibang organisasyon asin ahensya di gobyerno para pag-urunan ni Marahay ang rehabilitasyon kan simbahan. Sinabi niya na enot ng parte kan pagsiguro na mapreserbar ang historical significance kan simbahan na iyon sa rong important cultural property sa Banwaan. Kasarabay sa pigibaluar iyo ang ati kan simbahan tanganing ilingon an atop asin an roof framing na tuyong maaraman kung ano ang presenting kondisyon kan struktura na sa sa pinaka-importanting bagay para sa kabilugan na rehabilitasyon na titiponon asin magiging parte kan comprehensive report ang aning maging giya sa mga masunod pang parte kan restorasyon. Ang aktibidad pigtatarabangan kan mga personalis kan Municipal Tourism and Cultural Heritage Office, Municipal Engineering Office, Kamalig Fire Station,
Legazpi Diocese Commission on Temporalities as in Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Naisangat na ang kasong theft kontra sa 40 anyos na babae na trabaho siya residente kan Barangay Talisay, Sorsogon City matapos sining maaktuhan na pigkua sa bag ang pitaka kan sarong maestra sa laong kan sarong fast food chain sa SM City, digdi sa Legazpi City. Sa informasyon kan Legazpi PNP sa paagi ni Chief Investigator Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tulos na corner ang sospechado kan mga security guard mantang tulos man ang minaga ni asistensya sa pulisya kung saan nakuha sa posisyon kan sospechado ang nasabing pitaka na may laog nin mga ID kariban na ang kwartang sobra 50,000 pesos. Dinaraan sospechado sa Legazpi PNP Headquarters as intulos na sa sinangatan ng kasong theft sa Fiskalya mantang sangunyan para mentas na nasa kustudya ang sospechado. Tinawan ni Doon ni Panya na dakulang bagay ang pagkaka-arrestar sa sospechado lalo na tadayo ini sintanganing da ina makabiktima pa nin siring na mudos sa pagsasabing ang mga siring kini kung nakakuanin tiyempo o oportunidad siguradong igwanin mabibiktima kung kaya na dapat na magpabayaan publiko sa mga gamit na dara. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Mabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup
Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P. Yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 50 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutriplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutriplex. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Naglalaom ang gobyerno ng mababa ni sagkod 5 pesos ang presyo kan bagas sa mga masunod na bulan. Ini kon ibaba ang tarifa sa bagas sa 15% hali sa presenteng 35% base sa Executive Order No. 62. Sigun sa Department of Finance, nakapalaman sa EO ang pagbawas ng tarifa sa mais, karning origa, sinibapang karne sagkod sa 2028. Kamawatan kaning makontrol ang food inflation asin mapakusog pa ang food security sa nasyon. Nagkapara sa pigigibong lakdan kan gobyerno para makontrol ang food inflation iyo ang pagpapaluwas nin Administrative Order No. 20 kan Department of Agriculture para pakarayon ang sistema sa importasyon asin magpaatob nin streamlining sa mga proseso. Pigdalauman na pag-abot kan Agosto, makakaabot na ang baratong bagas na parte kan bagas o Bigas 29 program sa mga kadiwa sites sa Visayas asin Mindanao. Kanakaaging bulan, suminakat pa sa 6.5% ang food inflation, ali sa 6.1% kan Mayo. Nagtutubod si Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda na matriyumpong naibugta kan Marcos administration ang inflation sa under control pero dakol pang magigibo para mas maging maray ini. Dagdag pa ni Salceda na as usual, mananangod pa man giraray sa bagas pero pigiling paninda ang gabos na year-on-year effects ngunyan kaysa sa padagos na momentum kan price increase. Sa madaling sabi, dahil na ini magiging malala dahil 3.9% kanakaaging bulan in Mayo ang inflation. In the report kan Philippine Statistics Authority, na inflation sa bulan in Hunyo nagbaba sa 3.7%. Sinabi ni Salceda na mailing ang resulta sa lakdang na bawasan ang tarifa sa bagas asin pakusugon ang agricultural production sa mga masunod na bulan. Sa iyong tanawan ni doon na siya naglalaom na makakahawas ang impact kan El Niño phenomenon sa fuel, water asin presyo kan kuryente pag nagpuon na ang tag-uran. Piglalauman kan Albayano lawmaker na mamamantinir kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang monetary policy kaini.
Padagos ang espersos kan Office of Civil Defense na mapaiwas pa ang sa indang partnership asin koordinasyon sa mga iba-ibang inisyatibong may kinaraman sa disaster risk reduction management, partikular na sa preparasyon kontra sa linog. Sinabi ni OCD Undersecretary Ariel Nepomuceno na importante ang pakikipagpartner sa mga sektor para mas mapakaray ang kakayahan kan bilog na nasyon sa epektibong DRRM. Pinakusugman kan OCD ang sa indang training asin capacity building program sa paagi kan pakikipagtabangan sa mga eskwelahan, gobyerno lokal asin iba pang ahensya kan gobyerno. Ipigaw din man ni Nepomuceno ang pagkondukta in hazard specific asin mas specialized training module sa pangangenot ka na Civil Defense and Disaster Management Training Institute. Sinabi niyang maski magayon ang all hazard na atake sa DRRM, importante manggiraray na makabisado kada riyon kung papaano mahero ang mga klase nin kalamidad na perming minatama sa kanya-kanyang mga lugar. Nakatala na magbilog nin Fact-Finding Committee ang Commission on Election para imbestigaran ang kandidatura ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guho sa memorandum na ipinaluwas ni COMELEC Chair George Erwin Garcia. Sinugo niya ang Law Department na magkoordinar sa National Bureau of Investigation, Office of Civil Defense o kaya Solicitor General as in Senate Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality para sa magkakanigong dokumento. Sa paagi kini, maaraman ko nagkaigwanin misrepresentation sa mga informasyon na bigdeklarar kan alkalde sa sayang Certificate of Candidacy kan 2022 election. Katakod kini, sinuguman ang Law Department na maggibo ng rekomendasyon in kaso matapos na ang fact-finding investigation. Ang COMELEC Inbank naman ang madesisyon kung masangat o dai nin kaso kontra kay Guo. Enot nang kinonfirmar ka National Bureau of Investigation na nagpariyo ang fingerprint kan alkalde sa Chinese passport holder na si Guo Huaping. Bareta hali sa ibang nasyon, naglansa rin may waso na aeroprotesta ang ribo-ribong Israeli kasabay kan pagmarka kan ikasyam na bulan poon kan magkanayap ang gera entre kan Israeli forces asin militanting Hamas sa Gaza. Tinapaan kan mga nagprotesta ang mga pangenot nagtinampo asya nagprotesta sa luwas kan mga rong kan mga miyembros kan Israeli Parliament. Ipigpapangapudan kan mga ni ang pagdimiter sa pwesto ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu asin pagsulong para sa ceasefire para may balik na ang 120 natatadang biyag kan Hamas. Nagpuon ang inapod na Day of Disruption kung saan inilansar kan Hamas militants ang primerong rocket sa Israel kan Oktubre 7 alas 6:29 nin aga na guminadan in 1,200 katawo asin 250 iba pa ang binihag sa linderos kan Israel harani sa Gaza nagpalayog nin 1,500 ni itom asin yelong lobo ang Israeli protesters bilang simbolo kan mga ginadan asin dinukot ang mga ginibong demonstrasyon sa tahaw kan panibagong esperso kan international mediator na may sulong ang kasunduan para sa ceasefire. Ini matapos magpahayag ang Hamas na nakahanda sindang ikonsiderar na magpirma sa kasunduan para sa temporary ceasefire asin puunan ang proseso kan pagpapalibre sa mga biyag na nasa Gaza sa kondisyon na mangako ang Israel para sa permanent ceasefire sa Gaza. Sa lado ng Karawat, maatindir si Presidente Bongbong Marcos sa opening ceremony kan Palarong Pambansa 2024 ngunya na aldaw sa Cebu City Sports Complex. Inan kinonfirmar ni Cebu City Sports Commission Chair asin saro sa mga Palarong Pambansa main organizer. Naging tradisyon para sa mga nasyon na ang mga haralangkaw na lideres
mag-atindir sa pagbubukas kan palarong pambansa. Pero dainin anuman na konfirmasyon kung matinir ang presidente sa Kudso Biyernes para mag-obserbar kan karawat sa Kudso Biyernes. Mayroon na konfirmado man na maatindir si outgoing DepEd Secretary asin Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Ang iba pang mga VIP na piglalauman na mag-atindir sa opening ceremony, Yusinda Cebu Governor Gwen Garcia, Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, asin ang suspendidong Cebu City Mayor Mike Rama. Sobra 12,000 na atleta ang magtitiripon-tipon sa Cebu City Sports Complex durante kan opening ceremony kan palarong pambansa ngunya na aldao. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Para po sa update sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Marahay na panahon ng lauman niya to ngunya na pagkaaga sa takulang partikan Kabikulan, pero pag abot kang hapon sundo sa Banggi, lauman niya to ang mga pag-uran. Ining mga pag-uran na ini darapo kang easterlies o sudoro sa digdi sa dagat Pasipiko. So bako man po siya dara kang sarong LPA o bagyo dahil sa onyan klarado man ang laog kang Philippine Area of Responsibility. So wala man kitang na monitor na LPA o bagyo na pwedeng makaapektar sa ano na partikan sa tuyang nasyon. So sa tuyang kadagatan magiging banayad man siya na sundo sa Motirato ang pag-ukol, pero abiso man giraray duman sa mga parasira na nagagaramit kisa radit na bangka na mag-ingat po pagka nagkakaigwak thunderstorm sa kadagatan dahil posibleng magkusog ang duros as in magtaas ang ukol. So, sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa, nasa 24 as in pinakahalangkaw, pwedeng umabot yan sundong 32 grados sentigrado. Ali po digdi sa Pag-asa DOST, Legazpi, Jaime Bordales, aliwat po, manahay na aga. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase. Yun Napoles sa lado teknikal asin Pag-asa. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Teralta nagsasabing mabalos kan sa indong pag-antabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.